a gilpi ding kimu ding, na lo ding hih pen. Hih pen ngai lo. Pasian nasep pen en investigation, analysis bawlbawl dan hi. Mual lahna khat hi kha si. Tua ci le khat vei Mangkangte khat ko biakinn ah thum hi hong pai uh, hun pia uh mah. Thu gensak. A tawp a niang dawn le ci kai le paipih kai. Ka ken le lam hi, really, brother, is it true, really? Yes, it's very much, it is true. Then, without stomach, how you take so much of food? Yeah, God created, probably created a new stomach. Better not to think over it, the very past thing. Lungkham ai le ca ngaihsun ta pen ni ci. Lamdang mah. Really, really ci te. Tua dan hi Pasian hong makaihna. Tua ciangin, tena ka cih bangin, chemotherapy hi ina, tua ciang pai ina. Hong pai ciang phai a mawtaw thum in hong dawn ahi leu a. Hong dawn tua ciang ka cih mah inn ka tun ciangin, ka huang sung zong lian mawh lo ven, tua tak a dim kei a. Lam lian pia zong mi dim kei. Tua tak a om ciang, lawmte na tal a kizawng, kizawng kei, tua tak a ding khen phai a, ka kum vang le, kum khia na, kum khia na, ban te ci bai na, khut len na, kai sa lawmte, a lungdam lo khitui luang kei. Tu ina, ka room sung na lut man lo, ka common room a tu ina, sofa tu ina, ka tun nai 5 khawng ina, nai 10 tan, ka tangthu gen ka te zen vele. Zong hat ka kisak na. An ne man lo tua sung ai. Tua ta in Pasian ka hong hehpihna thupi, zong thahatna hong pia hi mai te. Tua ciang a thungen pawl le thungen te hong pai den, pai den. Na pen Pasian kha, Jesu na hong en lua, hong it lua hi. Kha Siangtho hong it le dam lo ding hi ta ci. Thungen hong tampi mah maw. An ngawl a thungen dai cia cia Pasian mi zong tampi hong pai. Te lungnopna vive, lungnopna vive. Tua ahih manin kha khat a chemotherapy kici in cin ni nga sung phaipi ah medical college va pai zel kai ve. Va om zel in. Ka zawh ding kuan tak a, bang hiam a cih leh, mi khat ka innkawmte hi aw. A Pasian mi a kha mi zong hi lai hiam kei ve. Tua in a, nitak nai kuang phone. Bang a zenzen a min cing kha ni ve. Bang a khan nong phone zenzen kha, U Piang, U Piang, ka mang lamdang lua. Na dum tau hia? Kong gen aw. Gen tham aw, gen tham aw. Kei welcome ci. Kong gen. Ka mang in a, room sung khat ah nang na om hi in, khatvei ciang numei thungen pawl ka ci, khatvei ciang na pawlpi thungen pawl ka ci na, na lutung ah khut ngai na thu ngetsak ngeingai uh hi. Tua laitak in a puan pak sil nih mi hong kumsuk uh ci. A tung pan na kiangah ding, na kiangah ding puan pak sil nih hong pai in. Tuni in Thang Khan Piang, mizawng migentheite a huh ding le panpih dingin ah ka damsak ta hi ci, leng nawn uh ci. Ka pek mah ta zen a ka upna neu cik Pasian na muh thiang le kita zen ve le ci. Le mana na khempeuh ban hi mai, tawp hi mai. Delhi a kha guk sim a va pai check up bawl a pai nawn lo ding ci, pai lo. Innkuanpihte mawhsak min. Pasian damsak ta zong ka pai hi man ci, pai le muan lahna hi, kei pai lo ding. Pasian damsak sa kuan natna guan thei lai ding. Man zo. Tua ahih manin kum 13. Kha kum 1 dam lo ding pa, kum 13 dam. A dam liliai, a hoi dengdeng hi lo. A hat pha mahmah. Mawtaw ka hek le kuamah tuang ngam lo. Khat vei phai pan a ka pai uh le ka zi in a, U Piang, Piang, khawl bang maw ka ci, na kum ning ba siang pai ning. Bang ci siang maw ka ci. Nang hat lua, nang hat lua kei tuang ngam lo ka ci. Aw lo na hek buang kei e lawm lawm te nang ci ong nial ding ka ci. Ong mang tuan kei in te na kum ning ci tei. Aw lin pai ning ka ci. Tua ci na. Tua ci na. Ci thak leng ka ci a lawmte khat dong. Ama lawmte khat. Aizawl om ven cin. Ka amah lawm, aman zong a don ngaih pen, ka lawm pen it lo sam in a. Ka deihpih man U Piang ngam si cih gen uh a. Galman na mal lo, a sum bek na puaksak uh 50 cin cin, mi khat va hawh zinzen hi bo. 50 pian cin, khawl dih ve zan cikin, khawl lai mungel viong, si nai si kei viong. Na koi pha cin a si na ngai ka pang khat pa tite. koih nawnsak a man la lo. Ka cia, om ina. Tua ci bang tangthu tampi maw, mi up zawh loh nungah tua cia om. Tua cia hi in cin. Tua ciang kei zong ka lungsim pen lamna ka will power nak thupi luai pen. Kong pai tungah ka cancer natna kapna ka lu teng kolh khin. Cia om ngiat gawng dikdek. Tua laitakah kei zong cina gawlbawl lianpi khat zong at lai zong ve ning ina. Ka la suang zong haksa mahmah tua Stechon cih pawl a ka ve vate khat at. Ka bet ka hia gawl hia gawl bawk kong at le. Liphu cih thei te maw, liphu. Tua Red Bull te pawl. Khat keng se se, a mai kon, ma pai si lawm te mun dawn se. Tha kiwan te le. Ka lungngam gawp, Topa hong zah laksak e, kei hih mi operation ngai ding khat ka huh man e, hong zah sak lak cin. Ka lungngam luai kei tusuk. Tulai tu, tu sa at veve. Hong zah laksak kei Topa. Na minthanna ka teci pan nading a ci. Tua ciang khat ka lai zong khat tua ci mang haksa mahmah khat i vialte a baih gilpeng khawng i li zo pahpah kei di a. Haksa tata hih lai zong khat cina. Nang lo a zong hi mawh ding hong ngan lausa ding bang dia nang ki na hinna na cidamna en lo a na i cih mahmah. Bang ti thanopsakna niam ciang tai nganga ka luai tanaute khat ka tute khat. Dik luai ciang ken nuihsan hi mah ve maw ci. Tua danin tuan damsiang ta Pasian na damsa ka dam, ka damsak hi ci kipan dam hi mai ngei ci ta pana. Tu ciang dong ina. Mawtaw ka gen mawtaw ka hek le hat semsem. Operation ka bawl le manlang semsem. Pasian minthan nading a taktak hi maw ka cih ka mel ina. Gilpeng minute 10 sunga minute 7 giat a zo mahmah ka gilpeng khat. A vun a ka at ka hui nawn dong. Tua hi na a tam zo pen mah hi. 10 pen a tam lua. Bangtan pen ka zo hiat cin kei zong khat vei ka sim ni cin. A nurse te van pia zong ngai, hi man lo. Gua dimdim zia na van te. Nong piak man ket ket la meng meng mai ni cin. Ka cia ka at. Minute 5 zo. Lawmte kiangah na ciamteh uh. Minute 5 lian hi ci. Tua pen record ci. Sinkha khat zong at nawn kei ve, sinkha suang khat. Minute 15 a zo. Tua cin hoih takin ka grade 4 te kiangah hun eh no ci la ai le a minute hel in a nai 10 nai nih ciang na sim uh la tak bang nang pai hiam ci a ci. A le 12 a minute hel in a 12 kawk a ngai cia nai 3 hong kawk lian. Minute 15. Keng tua ka ciamteh na lai om lai. Local paper ah kisuah ai bek a tegel. Hoih takin news in suah ina Association of Surgeons of India hi kei mah le Guinness Book of Record, Guinness Book a maw a record ta kai ve. Hi pen record bek pen mai. Minute 5 gilpeng khat zawh. Minute 15 ah sinkha at. Sinkha si nai 1, nai lang, nai 1 peuhmah lut, a lut e. Sinkha va tak pek a hi sin, sin nuai a si sinkha va hi a hi pen maw. Hun lut veve. Tua pen a taktak kei zong ka up zawh phat lo a, a taktak hi maw. Si dan a me Pasian hehpihna pen. Tun zong hat in, nai 2 sungah giat bang zo kei. Meeting ding ciang hih meng hih meng pai. A cia kei bel a nawh pai mah a ci na. Kan cia lawmte na. Zo bai lua sin niangtui kisam man lo hi vaw ci. I awl bawl dia ka ci le. Thaw kei zo bai le hei ci. A kiciam mai na tua khong e. Pen zen Pasian vang e pen a. Tua hat ciang tun nang tung leng bang zia ka kikhol li ven tua ka ban ta ka phial li li. Ka cih lom nai na Pasian a dam kingkiang a pai kingkiang a hong bawl le na ka hih ngei teng mah hih mihing cidam mahmah khat hih sanga hat zong bawl pen Pasian vangliatna, Pasian thupha piak nopte pen lamdang hi. Ka cihna ka teci patna hi maw. Pen mana tua bek hi lo ina hi ciangciang tung ding kilawm kei mah ta se leng. Taka India te theih phak a India ya ta mi bom kala te ya ta la kan theih phak a kiom. Meitei te ya theih phak a kiom. Tua la ka kihel kha kai man maw. Pasian vangliatna bel thupi pen mai. Tua i manna. Tunia hiah kong hampha va kisakna mahmah pen hi tak a hiah innkuan mang tete. A Zomi innkuan, a Zomi innkuan hi mah, innkuan bang pen mah hi a i om ki-itna pen thupi ka sa maw. Tak a i om pen ken tha ngah mahmah ka hi. Tua man takah laifeng tawh sim ken a i te i bang khat a na hih suk leng tua tungtawn in ah bang hiam i cih leh Pasian in ah, Pasian in ah amah a muangte Pasian in ah mi lungdam ahi. Amah a zongte mi lungdam ahi. Amah a zahtakte kimah vantung mite in giahphualsa ci ci a zun maw. Topa muang mite in ah na hoih kisap bang, na hoih kisap nei lo hi. Late 34-na gen gen ka hi. Tua ciangin ah bang hiam cih ciangin ah humpinelkai khanglaite in zong kisapna le gilkialna kisapna thuak a ahi zong Topa a zongte in na hoih kisap nei lo hi ci. Topa zahtakna thupi mahmah. Tua ahih manin ah tuni ka gen nop in ah lungkham un ciang ah kei hong sam un, ken note kong honkhia ding uh hi. Note in keimah nong thangsak ding uh a cihna pen ah lungkham un na kisam mah. Thu um mi teng, thungen mi teng kisam mah. Keimah Topa in dawng takpi. Keimah upna nei het lo hi leh hong up man tua pen thupi sa mahmah in ah a teci pen a pang denden. Ka hawh suk ka hawh tawh na Pasian thu sese kei a pangpang mi lak ah zong gen ka hi, Meiteite lak ah zong. It is a divine healing, not a human healing. It is very unscientific. A pai ngei bang a biology a i tua science dan a pai ngei hi lo hi, something very unique, extraordinary pen mah. Ahi ni pen we cannot say, we cannot give the credit except to God maw. Pasian vangliatna hang ahi ci. Ka teci panna tua khawng hi ci. Tua ahih manin ah tu in ah cidamna hi tak a Lai Siangtho Late Paunak genna khawng mah hi ci zong keimah in piakkhiat theih ding hauhna, minthanna, matut zawhna piakkhiat theih ding tampi ka nei. Keimah hong itte ka it a, keimah hong itte thupha ka pia cih mah bangin ah tuni in ah hi tak a ka teci panna pen ah upna bangmah nei kei mah ta se lo. Sihna luiguam ka nawk a bangmah ka lau kei ding, na molhzawhna ciangkhut in kei lungmuangsak cia. Late 23-na a gen mah bangin ah tuni in ah upna neu cik hi mah ta se leng Topa belbel kai ve, dam ding ci um tentan mah kai ve up pen. Tua ka upna bangbang in ah hong piangsak, hong piangsak in ah sihna luiguam tam veipi nawk kai ve. Tua lo a zong hong si ta dih leng ka neu lai pek hong gen ding a. Ka neu lai pek a i ciak hong kum 4 pha ding ve. Singtang a vok bual kei ko khua bel tonglawn pum za kha mai tonglawn pi maw. Tua tak tua lai bia hai thak bawl ciang kikawm tuah tuah i ve le. Kikawm in tua tak a nitak a a biakinn pang uh ken a ken a ve le lam a lamdang. Tua khong dai zong kai uh. A kei tua thei lo pi nitak ti ko, dai leng, dai leng suan ka va kum le na ken le mana tu dei kisak le kikhup le pah hiam. I lu pen a kalkal a zang mahmah, zang mahmah. Singbul khat in lauluang khat in tak hiang a pawn lai ve tak lauluang in hong pui. En ngam lo ding kai ve tu. Sihna luiguam ka nawk kei bangmah ka lau kei ci. A lungsim suak mah David pian maw. Ken lo ding ai ta en leng peuhmah peuhmah ta cia. Hua singbul nei kei a nuai a hua mei lak a mei kuam lak a hua a tu mang suk ding. Ka paipih te zong mi nungak tangval te zui hi nga maw. Hua kei dia ngum peuhmah lo ding na hong zong lak ka muat dong ka ci om mawk ding. Hua kei dia ngum mawk peuhmah lo ding. Tua ci bang tam veipi in ah haksatna khat vei zong operation ka bawl leh a tua pen thau a kikap hi un cin gamnuai le gamnuai mi a lei taka hi pen air gun in ah a lawmte kap tha kei ci phiangsan vian cin a air gun mah sa kei zong a zato in pia operation lai lawmte mah a ziang a man ong uh in ci keng tai suk pa ko hi, hi mengmeng lakhia air gun na hi lo ve ka lungnuam khol lo. A tua pen gamnai Marte ven ma Marte amau khat le khat kihi na a kap uh hi. A tua pen a zan a na tai mang ta. A tua pan tai mang ta a galte na a na pi mang ding lau ta. Ka dei sap hong sam uh, hong man uh ei ve tua, hong man phai hong tonpih uh. SP khat hong pai, Superintendent Police hong pai. Tua tak a pai, tua cin bang thu nak piang ngen, tua tak a bang teng le cin tun Chief Minister pa nangawn kiang a kingen tua tak a, e party vai a makai teng khawng le hong genpih maw. Hi kei le sat gawp dimdem ding a tua pa na. Sat gawp a hong bang khat le ci a tua pen a na pumpelh kai. Tua ci bangin gen ding bang tampi om. Tua ahih manin ah haksat hun ciang samun kong hon kei cih pen kei tungah dik mahmah ka sak hi. Tua ahih manin ah tua ciang na a man ciang zong hi na, tua na Topa tonkhawm leng nuam e, holim khawm leng nuam zaw lai cih pen ah zan lamah kong pai a maw. Cia a tembaw sungah in ka van mang saksak mai veng aw, lamdang lai. Ka to liang sawng sama sawng nih pai ding hi lam peuh bang ka pum man mangmang mai. Kong pai ma ni nih ma hia ka mobile phone mangsak. Kong peuh ma ni la tawi khila cing ai le cing ai sen sen. Topa in hong man sak mawk le a mobile leng thuk a thih a sunga contact number te pa mai lua hi ci kei ang lawm ho ho kei. Topa in hong man sak mawk le lo hong musak mai ve ci. Hong musak mai ve Topa. A sunga teng gamdangte khawng tampi tak a mai ciana pa mai ve ka ci. Kong pai ni ding zan hong mu kai ve le. Ai cia hi na puan a puan kituel pha te kibang a te. A huan a na mai ve le. Halleluiah Topa. Ka thunget nong dan na nak pen lungdam hi. Thunget na dong Pasian ne ma nak pen lungdam lua hi ci. Tua ahih manin ah Topa pen a biaktak a biaktak Pasian hi na. Pasian pen ei ma bel le i thahatna hi a. Haksat thu dang huh pahpah pa hi ci Late number 16na, 46na gen maw. Tua dang ding mahmah. Keimah in mual tung lam ka en to, keimah hun a koi lai pan kipan ding hiam? Van le lei bawl Topa kiang pan kipan hi a cih khawng. Late number 121na gen te khawng. Tua hi in cin. Tua la pen dena i cih pen Topa le tonkhawm leng nuam e, holim khawm leng nuam zaw lai. Haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei cih pen ka la deih mahmah, ka tel mahmah hi. Den ciang zong i a bui ni kiliam i lot ngah le maw. A cian ah hun lem khat ah ta zong sa leng u cing in ah. Tua ahih manin ah tuni a tampi tak Lai Siangtho ka gen ka hi hang ta zong sim man le ci dan vekpi a i gen ciang Topa pen i biaktak a biak, i biaktak Pasian mah. Tua ciang ah ka lungsim ah khoih mahmah pen Thuhilhna a lian 12na 13na ah Pasian in mihingte a piansakna hang pen amah zahtak ding le a thupiakte zuih ding ahi. 14na ah a sia hi na pha hi ta leh a simtham a kihte khempeuh Pasian thu khen ding hi ci. Tua hi khat. Tua ciang Thuhilhna 9na hi a tak a tak. Tel na kei, tel kei na Thuhilhna 9na hi a 10na khat hi. Mi khat sawt veipi tak a nuntak hangin ah a sih khit hun sung sawt zaw veve ding hi ci maw. Tua ahih manin ah haksapi in ah piangthak lo in ah vangam tung lo hi leng tua tak a tawntung a gawtna haksatna a tung thei ding cih bang ahi a. Mihaupa le Lazarus te khawng i ngaihsut ciangin kisik mahmah. A gawt mun a va piangthak phingsan ven ciang, piangthak kei bangmah zong phawk nawn kei hoih ding ven ciang. A mihaupa zong piangthak se den la om suk le thuk a thei ve le maw. Sanggam nga teng khawng vei phingsan ven cin lampi cici hang ahi tuan lo. A ol maw hang. Tua lai na kamsangte me mu sio me tuate thugen kei le nanga hi tak pan a Lazarus a pai zong ngai tuan kan cih sa niau maw. Tua ahih man ah leitung nuntak sungah bel i nuntakna, i gupna a tel hiam? I gupna a kimuang tak cih pen kiat phatphat, kiat phatphat. Leitung hauhna le thupinate vut le vai suak mawk in ah, tua ahih man ah hihte ah ei man ah tuate kingak khak zenzen a, sum le pai le hauhsakna i nak dih luat le pen i nuntakna taktak pen tan kha ding in ah, a kin het le pat a i awk ding pen lauhuai in ah, Pasian tawh kal ah i gup phian hoih takin tel khat in ah tel ding in, tua khit ciangin ah eite in ah a dangdang pen Pasian phat ciangciang pen i hih ding kilawm ahih man ah, tua ci bang Ka tesi panna hi na, lungdam huai mahmah in tuni na Zomi Innkuan eh bang ni i om dan tak innkuan om lingleng na, innkuan kihta in ki-it in a, tua hi taka kei zong hi taka innte kisa zong maingal kisa in a, hi zah ka omna pen thupi ka cih pen lawmte kiangah kei ni li sung hong om lai ding ka cih leh bang nang hotel a om ding maw, om lo e, ka uncle te ka bangte mel thei, paneu nuneu ahi zong in a kua a, khang lai a mi tam kici, taktakin maw, hi e, taka tampi om, lamdang sa hi leu. Mite in khat bek a thih ding laitaka ka Zomite, ka paneute, ka behte, i zong hi taka Zomipihte tam ei ka cih theih pen mah hi taka. Angtang taka gam pen Pasian thupha hi. Tua mah thungen ang phawk un la, ka mailam hun ding zong bang hiam ka hi, a thei ke bang ahi Pasian hong pi dandan hi cin. Tua man na tu ciangciang pen Pasian hehpihna tawh thahat ngal ha cin na, ka sep ka bawl ngei teng mah bawl zo in a om ka hih man le Pasian vangliatna hi. Lungdam mahmah hi taka Zomi Innkuante na, hi taka officer lian bu lian pipi hangin a, hi ciah kiho thei ki-it in a, zan lama Pa Pau tawh ka lasak bang uh zong khat vei khua zong kisa lai lo ding ka ut ki hiam aw. Tua ka cihna na kitek pen mah ka set kei kum 66 bang a pha ding a pha kai sim tai. Ka ngaihsutna pen Lai Siangtho kum 70, yak 80 ci maw, tua ka ri kum 80 le kel ka program saupi om. Ka kum na hi huai, ta khang huai huai. Tua mana Pa Pau in a lasak pen len lai cia i len lel ding, bang hangin len lai, ha? Bang ding len lai. Bang ding len lai om lo hi. Am lo. Am lo i hiam? Bang ding len lai am lo i hiam? Tum bang a vuaisa ten zong len lai aw ci a buang, duang vul lo hi. Maw? Ci. Duang vul lo lai. Duang vul lo tua maw? Tua ci bang a ma paipai mawk i ve le maw? I kum tam deuhdeuh ding. A ma lam. Tua ci duang vul lo ding a zuan zuan i mawk i na. Tua mana i thih lai ten la Pasian mah i muan a. I bel le biak Pasian. I pumpi le khang gum kia Pasian. Tua pen lo ngal leitung a kinipna ding om lo. I bel ding om le mana. Tua mana. Tena, Pasian thu ahi tena. I sih khit ciang pen i a dia hun hong kipanpan hi maw. I dam lai teng bel a khual in pang cia bel Lai Siangtho maw. Sojourn on the earth. Ai manna. Taka inn takna tek taktak pen Pasian tawh kilem. Hi taka bel a khual in pak inn taktak in van tung ai manna. Hoih takin Pasian tawh kilem a nuntakna. Pasian tawh nuntak bel thupi. Tua manna siam lo pipi a ka testimony ka gen hangin a, a taktak mah ka i gen ahih manna, khialsate khempeuh in a, i tungtawn a tha ngah a nuntak pia Pasian tawh kikal ah i kilepthakna, i kiphawkthakna Pasian hong suaksak ta hen. Lungdam mahmah ei. Nuntakna tawh kisai teci panna le hanthotna hong piak Doctor Piang tungah Pasian a zahtak pen thupha hong piaksak ta hen. Tuna a tawpna dingin siapa deih lai hi mah le Topa tawh tonkhawm nang nuam ei a cih tua a tawpna la sa ni in Sia Piang in thupha piakna le nek le dawnna ding lungdam kohna hong neihsak suk leh ci. Sia ni. Pasian, tuni in ah nangmah in thupha na piaksa, sathau na nilhsa le pilna siamna na guatsa ka sanggampa uh Topa Doctor Thang Khan Piang nangmah in ah Singapore khua ah nong hawhsak thei a, bek tham loin Topa hih lai munah Zomi innkuante tawh kimu in ah ama i nuntakna sungah na lamdang na bawlnate, na damsaknate, ama i pilna siamnate zang in ah mi zawng mi genthei natna satna thuakte damna na piakna tangthute ka zak man lungdam in nangma hehpihna kong phat uh hi. Ama i masuan, ama i sepna bawlna Topan thupha hong piaksak lai inla, na zat ngeina sa teci in na zatsa mah bangin ah mailamah Topa nangmah i minthan nadingin a nuntakna pilna siamna a zang semsem, a ngalhat semsem, a that semsem nai dingin thupha hong piaksak ta in. Ka zakkhak thute mah bangin kote nuntakna pumpi le khang damsak, nangmah bek mah itin nei in, nangmah bek mah muanin suanin nei in ah leitung nate le leitung vaite khempeuh sangin tawntung kha nuntakna ding a masuan, a lunggulh le a kalsuan na tate ka suah theih nading Topa thakin thupha hong pia ta in. Tuni takin ah Topa kha an gilvah takin ka nek khit tak ciangin a pumpi a dingin ah nek le dawn a ding nangmah hehpihna kong phat uh hi. Hong piakhia haupi le sasante, nangmah piaksa gualzawhna a ngahna tungtawn ah Topa i